Ал достар, біз жаңа FixPrice-тан покупка жасап келдік. Көптен бері ойнағым келіп жүрген еді. Тағы сенде бірақ пакет, мен екі пакет. Мен Ерлаға бірақ пакет сатамын, ол маған екі пакет сатады. Біз сыйлық жасаймыз, осы әртүрлі цветтерден сыйлық жасаймыз. Давай, кеттік ал. Бір, екі, үш. Ну не! Кондиционер для детского белья. Үйде кондиционер таусылып демен. Сосын мына ваннаға шарики, бомбочка. Мына екі қызға шарик, бомбочкалар. Мына маған сонда да лимонад пен өмірден түспе? Ой, иә. Күшті. Ой! Міне шыбынырғыш. Жоқ, ана жұмыртқа пісіріп ала тұрмын. Не екен ғой, лопатка екен ғой. Мына кракс дейсің бе? Ха, таптым қызыл. Бір. Екі. Ну не мынау. Пакалдарды, нелерді түгіп отты. Ал маған, короче, фрукты салып жуасын. Ой, рахмет, өте керек заттар. Бір, екі, үш. Пеш жылқан, о, мұзыр пакет. Мұзыр пакет. Мәк қараса, пеш жылқан. Ой, маған, короче, гендлі болос. И носки. Екі, үш. О, чипсы. Лимон лапша. Из печи деген. Менің сен жеңіп тұрасың. Сен кінемін. Келім деген жеңіп кеткен ғой. Келім деген жеңіп кетті. Қандай шығар? Милкама, иә. Мен жақсы көремін. Осы фабрикке сал. Қаланандай бол. Шын кабитке сал. Конфеты детства, достар. Осы бол. Тема алып кетесің. Не мынау? Ішіне жұмыртқа салып қуырасың. Тема ғой, мен шоколад. Неге керек заттар ма? Бұйыма келмепті, күшті. Керек батпай. Достар, комментарға жазып кетіңіздер, кімнің берген подарка берді күшті. Екі. Үш. Үш. Ой! Бритва. Бритва! Маған сок беріп тұр осы. Бір пачка бритва берді, не ол? Бір, екі, үш. Не мынау? Үйге арналған бір. Детский шампунь для ухода, жидкая мыло. Өзім бала шағанға заттарым. Мен бар дейді не істеймін? Өзім жегім келген. Арыстанға жидкая мыло айтты. Екі, үш. Та-дам! О, мен жақсы көретін. Мен жақсы көретін. Попкорн. Мен кішкентай кезімнен жақсы көремін. Мен шүшіге арқасын. Қоңыр ғой, коричневый ғой. Ал достар, осы тренд сіздерге де ұнаса, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Ал достар, бізге қатты ұнады, сіздерге де ұнады деген ойдамыз. Келесіде қандай тренд түсірейік, комментке жазып отырыңыздар достар. Сіздермен бірге болған көп жасаровтар, отбасы, сау болыңыздар.